inimesed, kes on käinud Prantsusmaal ja näinud seda ilu, hakkavad mõtlema ka teistmoodi Prantsuse autodest. Mida aru, sa mõtled siis? Ei, nad saavad aru, miks need autod just sellised on, nagu nad on. Nad on sellised, et pigem on seal ju alati pandud rõhku disainile ja mugavusele. Ja need ongi need väärtused, mis need inimesed siin ise vaimustavad. Inimesed, kes on, kes elavad ilusa looduse, kvaliteetse söögi ja väga hea joogi, millise arhitektuuri keskel nende tehtud autod on mu arvates väga okei osta.